Bisiburumno Kokborok hapungbai gosinajongma sal palajago taklai 2024 bisi January talni chichuku salmarebo haino Kokborok hapungbai gosinajongma sal palajangnai a salno ruksawino koktoma thumani kuthumung khlaikia TISF Khwai divisioni TISF phainai chichuku salmarebo Kokborok hapungbai gosinajongma sal Palainai Ampura town hall obahino koktoma thumani kuthumung ringi sawirkha amni bagina rogoro kok sablakya puila na belai no hambai maru sini koktoma tisnai rongno tini singo bono sini kwai hangko ni bisingo khobjak ampara community hall logo sini TISF ni facility sing tini o jagao phainai buskakni 19 January singabo jotono siu sing a sal burum no sing bisi burum no sing 19 January ke sing Kokborok sal nai sing palai jago to sing babano wan sukka sing je o a salo sing o jagao kwai division ni bakhakti ingai TISF ni ingai sing o jagao sing program khlaijaknai a jagao sing reli bakhlaijaknai moto khlaijaknai aboni pore sing o jagao Kokborok te jadukoli jarok jara je performance khlainai borok khlai mannai tini mo bo jagao abongka ampara bazar community honoko nongni je Kokborok dekhlai mane bo jaga khlaijaknai emni to sing tini o jagao sing jot to sini TISF ni sini o jagao sini jara attendant dongnai sini member rok ke sing salaika sini executive body ke sing salaika badi sini joto ni bakhaone coaction tongai mano tam ni bagai kwai hai jagao khalaya ni ya basini jeta sini TISF ni sini kima je sini o jagao tongnai ni sini jeta sini opinion ke sini jeta sini je wanchuk mungke sing wanchuk je sing saiman tongma haike no sini jeta kami amchai tongnai sini ma pha sini okra jagra sini lukurong no basini je o 19 January sal sing o salo sing kotiti bisi burum no sing Kokborok kosina jangmani sal ni sing palai umni nei sing hunuknani musung sing saiman rinani musung to aboni bagini sing o salo sing o ampra hai jagao sing kumboto khlainai sini o ampara bazar ni borok rok no o je kami amchai ni sini lukurok no sing hunuknani bagini sing abong wanchuk lainu kokchap laike horon naro moto moi sap saman lakhainai sing taxi jorak tei to sing tini o jagao sing kokchap laimani bisingti sing wanchuk ga sini tabuk je sini sini jeta sing TISF sing kasuk tiparamo thani wing tei nadi o jagao sing khabayo sing wanchuk tongo sini jeta sini okra rokno sing nograi nai hine hambai sinemu ani sinemu ko ang TISF ni convener Khwai division committee norok ni Kokborok dekhlai ma dino ki norok college ni eba norok Khwai division ni TISF simite tongnai na gana gini ni tongko song tongnai lukurok no bo norok invite khlaio na good question tamle mala nadi sing Kokborok sal sing sudu abo pori tongnai rok simi ya abo Kokborok salang ka sing joto lukurok no joto borok no joto dekti no sing abo saiman ni dorkar to abon bagini sing first priority hetu sing student no mari tam nimale sing saiman ne sing lo next generation no sing buino sanai sing buino purnai to abon bagini sing college ni student wo borno naharnai te sing je to sing sub division yeto sing o division committee bising sing tongoba o gana gini jeta school ni tongnai je singmi tongnai rong no sing bongno bo nahanai te kami amchani jeta sini mafani soman sini lukurok no sini okrok no sing borno bo naharnai te sing lama gana gini jodi no sing humba to khai to mani joro sing bongno ma hai te sing bongno sanai dini sini o bisini o salon no sing sini Kokborok kosina jamani sal ni sing borno sanai okay mak